warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, hunu Komori ye saa 8 yendjeza dakika 7. Saa 8 yendjeza dakika 7. Ndo mbushiriyani djo mtsana mwema, haura mbe mwando wa djio djema, lidjo kama fwaka nasi asontsi pia, khairi nasi. Sha tsidjo handza hayini mndru, kwezi bo watukufu, mndru atsirenge uka pvanu sagafu, ngwandzo wandru wa partage video yaho, ngwandzo wandru wahudjuwe, ngwandzo. Sha nari partage video yinu, ili zinike wendji msomo, ze ndrongoo ikao ndo zadjiri zinu, ndjo ko zamba pvanu apvasa. Ngani mtosoni, hantosa zidjo kama fwaka nasi hasontsi pia, wababa hangu, wadzadze hangu, wanashe hangu, walo mabani hangu, no wanashe wangu, hayini be yetsu kaulontsi. Amri dinde djeyi, yokaya tsidjo mwombani, heni mndru ya partage video yinu, zike msomo, ya wandru wendji waishiye ze ndrongoo ndjo ko zamba pvanu. Ntsuhamba uka izo ndjo ko hamba nde za kweli, sha ngamyelewa ukaya, hayini mndru ngena ye fikira yahe yako udjeleza oharumwa ze réseaux, eziko mtabisha, eziko mdjibia, eziko wonesa haya, itso pvasheo, izo zontsi pia ze qualité ngizo. Pvenge hayini mndru uliyo pvanu, djo ko dunge video yinu apvasa, harumwa ye direct ngambushiriyoni kheri, owadjo ka udunga baada pvanu, ngani wabushiriyo kheri. Raha mndru yedja commenter, mndru nasome izo nandzi hapvo dju yapvo, yayiwone izo nandzi hapvo dju yapvo, mndru yatuliliye yakentsi yeshile hadisi yadjiri. Presque mbese wandru wendji mwono video yinu tsi publier harumwa le daho lahanyu la Nord Info. E video yinu, mwono ye video iyo, amwiredjezo, amwibuliyo mwishiye. Ndrenge wana dakika mwishiye ze habari zinu. Parce que moi, trop fort, kuna koza, yende yarenge telefoni yakaunipara, yanuzise hadjuwadja, c'est le cas, ngena contact dena. Amandzo nambe ndrongo, mimi kartsumana, kartsushindana. Wo mdrumshe waho basi, wo mdrumshe waho mlola basi. Namke makini mwishiye video rangu, namke makini mwishiye ezambao. Katsina mdrume akamena mwana wa mana. Ewa. Mwambie wewe, yo kanzi, no, John, shida mimi naye. No, Bo shahe. Bo shahe, ntsumana dami nawe, shahe, amandzo ndrongo kalima nikupe batsishiya. Bo shahe, ntsumana dami nawe kudja ndrenda nayi, wetsi nde wandrenda nayi. Bo shahe, yandrenda nayi nde mdrumshe, we ushe bo shahe ri. Wallahi kapvatsi lindjo mana dami nawe uniketsi pvanu nuvumbuwe. Kudju we bani we mwanamme sawa nami. Sha ndrongo ndzima nde nandzo nuhambiye. Bo shahe, umwamala wangu wenda sababu nde mzade uwo, ndega zindji mali zangu nde zina mbeha iho pvatsina mdru hawo. Hawo nukanga mi ndziani, ntsi Komori ya djomba ngu détourner, sha unukanga mi ndziani, nguni saboter ndziani, alors que ntsina mdru, yo nde réponse ya djo yanike. Halafu bo shahe ri, ntsumana dami nawe, kartsushindana, kartsu débattre, tsishezwa hamba, hamba c'est pas mon problème, tsizinika Mnyezi Mngu rangu le wa bo shahe ri kuno sha pvanu niheni babuhe, hau niketsi pvanu niukilike, tsizinika Mnyezi Mngu, alhamdulillahi rabbil alamin. Tsidjusema ndza tsala Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu ndo djo nilipvia, wo ndo mfaume wangu, zimali zangu na zanilinde kiyama. C'est tout. Tsina hamba za tsala. C'est tout. Eze ndrongo wamba yapvo pia, mwanamshe woyi hanambia. Ok. Kawede mpaiza udjamu. Bo shahe, sha kartsumana sha mutsaho edi, bo shahe. Wallahi, we mwanamme amada, mi ntsina umana dami nawe. Wallahi, wala lelewe na vumbuwa na hamba ndja vumbuwa pvanu katsi mo trop ne mwanamme haye. Tsishezwa nambia yapvo. Ukana tsika bwata ta mushkil tsapaka ndra konte ko ndrongo wo. Wallahi, tsidjuwa we nde mdrumshe, wallahi, rangu à partir de là, kuno paro isha nimpare, hau telefoni yangu djapvo vocal, wallahi, rirenga mesure, kuno paro isha tsena unambe pvanu, ne pvanu nambe, tsizinika Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu, ndo djo nilipva ze nvu zangu, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mnyezi Mngu ndo mfaume wahe. Shezo ya ndrenda ngudjo nilipva zo zangu. Izo ya urenda, ndo djuwa tsena nuhambo kana, uwo, eka ngamwandzo na mwalevu ni abendwa, ntsina uzifanya. Parce que bo badjola wazi. Amono, mtoto mina shahe ri. We shahe, ngari hadisi, mhadisi mno we shahe ri. Amhadisi mina shahe ri. Voilà. Halafu we shahe ri. Eka ngamwandzo nto ndega zindji mzade uyende dazo na kumaure, ze ndega zindji atanalio. Halafu tsena mdru wamvwe, tsi mdru wamvwe, vocal tsizo yapvo na mvwe yezo. Nlo nizo ho rohoni. Sha ngazidjoheza bayo hawo. Sha ntsu wamvwe, halafu amwandzo na bekezo ya ndrenda, ngudjo urendazo. Halafu izo nandzo na bo shahe. Wallahi ntsumana dami nawe, tsina uparo pare mdrumshe haho tsena rangu adjifunguwa djiloza, tsina uparo mpara, halafu zo nandzo na be Nambe tsimidiya Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu, ndo ulo na zo ndrende. Katsumba nife maru ko ngamdjo hufa, sha wallahi kandjo paro renga telefoni mpare bwe shaheri, wasalimu, amutsaho samaha, katsu déranger, katsu rongoza nayi, tsikaza pvo mwanama. We kudja ndreda nayi, we kudja ndreda nayi. Ngamandzo ndrongoze mbapvi le tengo lilo pvanu, ngwamba uka yo ipviri hale, pvale video mi nde naisisa, mwaona. Ngasina 3 semaines après, mndru yatsangalie ze ndrongo kazipviri hale, mndru nadjuwe ba ngapvo wandru hata nale ukwatsudjuwe hadisi inu idjiridje. Hata idjo kiri nyi mwaona mtsoona video inu pvo naisisa, harumwa e page, kamtsudjuwa zila ndahupvi nga zeno ndahupvi. Mimi ntsi muhimu. Ntsi muhimu mndru yaishiye izo ndjoko hamba pvanu, au mndru atsishiye, muhimu nde risala hangu nipve. Ngamdjuo ka bengwe wandru djana, sha wandru waili, ngapvo walo muhimu wadjuwe hadisi. Ka mndru katsi muhimu, mndru ngudjo djuwa uru harumwa e video ya suive hazi zahe zindrwadji. Sha ho yamba yo lazima ngaridjo uyamba. Ngapvo nkundre, ngapvo nkundre, ziko pvia ziwa. Sha ho hamba hadisi ngaridjo uzamba. Ewa. Zadjiri hindri. Ola mwanamshe, ikao ngamtowo dhwana. Ngamtowo dhwana ya wandru wendji ikao waonwe mna mwanamshe woyi, nde mna mwanamshe woyi urohe matsozi woyi ulu hama nde ulilo. Mna mwanamshe uwo wandru wendji ngwafikiri woyi nde mwinyi hadisi, woyi tsi nde mwinyi hadisi inu yadjiri. Woyi katsina hata mba ndrongo itsokao yontsi ya mhusiana harumwa e hadisi inu. Woyi, e mna mwanamshe mumwona woyi, woyi djau, woyi ulilo woyi, ulo hama ngulilo woyi. Woyi kazidja mhusu hata e hadisi idjiro pvanu yambwa pvanu. Woyi ngena TikTok, e hadisi yambwa, harenge, hasisa harumwa e TikTok yahe pve ngena zimwepve. Mndru atsimdeye, atsimsukume, atsimsisa, atsimweza. E hadisi inu ketsu mhusu. E hadisi inu ikala ntsi ziyando, nde mwanamshe woyi, uliyo Ayaz, ne mwanamme woyi, uliyo Shaheri, na ne mndrumme yakaya lola woyi. Na ne mndrumme yarantsi woyi. Pvenge, yo nde namna randzo rambe hadisi. Amandzo nishahidi zizo ke mna mwanamshe woyi urohe matsozi woyi. Ye hadisi kedja mhusu. Woyi ngena TikTok yahahe, haione hadisi, harenge hadisi, hatriya harumwa e TikTok yahe. Mna mwanamshe mumwono woyi, e hadisi ketsu mhusu, e ya mhusu, ndo idjau. Nde mna mwanamshe woyi, mwanamshe tsoyi pvo djupvanu wa usu yakaza zerebani woyi, na ne mwanamme ulo pvo djupvanu wambwa Shaheri. Mna mwanamshe woyi wambwa Ayaz, woyi ulo mtiti. Ngarifanyao mastehi. Mimi ngamfanyo mastehi. Ntsuvumbuwa ye midji wandru wanu wapvuha. Haukaya, ye midji nge mkinishihao, nguwo uwo ngwadjidhwaniyao ka pvanu sisi rizambao mndru ngwandzo yasalise midji. Ngwarontsi yo wana hao wafanyao zitrendwa, wakaushiya si rizambao. Pvenge ngamfanyo e mastehi yao, hauriya ndrongo za kimdji na mdji, ntsuvumbuwe midji. Sha ngamwambe hadisi. Ndo ukaya e mwanamme yakaya lola Ayaz, mwanamshe, waka Maore, wakufanya maesha yahao. Watumu, e mwanamme yatumu mapesa. Uyatume mapesa, wadja fikira zo ukaya nge bidiyo rendo manga. Yaani rende Farantsa. Fanye ze taratibu rende Farantsa. Eza djiri ndo uka hindri, e mwanamme harenge mapesa. Wafanye hazi ye ne mwanamshe. Bimaana pvo wakao waili. Hakamlola, kadjamlola, hamlola. Yaani wambiziwa, ha ndziya za kihalali. Habaliye mdrumshe wahe, wasihi Komori. Ça veut dire wasihi Ngazidja. Ba pvanu ngapvo wandru wambao uka, ah, Maore hulale kina Komori. Ok, wasihi Ngazidja. Wadja Ngazidja. Wafanye maesha yao Ngazidja. Maesha yao, heli yakaya, ndo ukaya pvala watriye idée rangu Maore uka ngarendao manga, Farantsa. Ngarendao Farantsa. E mwanamme hapashiya hende Maroc. E mwanamshe hende Maroc. Wo msafara wa pvili, msafara wa pvili yeshelee. Waka Maore. Mwanamme hatumu mapesa, harenge mdrumshe wahahe Maore. Wasi Ngazidja, pvo wadja Ngazidja, hatowe mapesa yahe, wawaswili Maroc. Wende Maroc. Pvo wenda Maroc, ye mwanamme hakana mapesa wadjau. Ye mapesa kadjahisa, Sha ngu swarifu yala mapesa yahe, ne mdrumshe wahe. Hauka ye mwanamshe aka mdrumshe wahe, tsi warahe, woyi mdrumshe wahe. Harenge mapesa, ngamdjuwao kirumbi, pvo yaliyo Maroc yene mwanamshe, hata nga ukaya no, izidjo kana faida de kaye mwanamshe atrende hendo manga. Hapvahiza ye mdrumshe, hende hula manga. Barua ya mwando, de zahe le djimbo. Barua ya pvili, de zahe le djimbo. Barua ya raru, de zahe le djimbo, do kaya ngamwandzo nifungulwa. E mwanamshe, e barua ya raru, do kaya hende harenge ye TikTok yahahe, au ye WhatsApp yahahe, handjiya ndaye no la hawara hahe yalo ndaye naye hula Farantsa. Na pvala wola mdrumme nge Maroc rakadja waswili Farantsa, sha woyi nde hawara ulo Farantsa, wapara wola mdrumme. Na mwangaliyo pvanu pvalo yeze nkudi, sisi ye hadisi rindjiyao, rieshelezizao wanashe wahatru, wontsi piya. Rambiya we mabani hatru, wontsi piya uka, ngapvo risala ikao ngiyo harumwa ze janibu zontsi pvanu. Ye risala ngiyo wadhwihi. Upande wahe mwanamshe, pvo yapvahiziwa ne mwanamme mdrumme hahe ola, yenda yawaswili manga, ibidi yakane irumbi ya ukaya hatabiha maha mindji Maore, ene mwana mdrumme hahe ola. Ibidi yakane irumbi ya ukaya watabiha Ngazidja. Ibidi yakane irumbi ukaya watabiha Maroc. Ibidi yakane irumbi ukaya woyi mwanamme ikao ngo ndziani nge Maroc, mimi de nawaswili Farantsa, yeye nge Maroc rakadja waswili Farantsa. E mwanamshe hafanya, e mwanamshe hafanya kiwavu. Hapva dingo kabisa ye mahaba yawo yontsi piya, hapva dingo ze mali izo zontsi piya, hapva dingo wo ubinadamu wontsi piya, hamrenge ya bani hahe. Harenge bani hahe. Wola mdrumme hahe. Pvo yarenga katsudaza ya umiyo hidzani hula, sha ngu mwambiyo ukaya, mimi ntsina, tsikana mdrumme hanifunguwa hani rantsi, ntsina mdrumme. Nilole wewe. Habaki nola. Mwanamme wa pvili wola. Mwanamme wa pvili wola, Mungu ahipvendza, ngamdjo rudi munibuliye ye vocal mwishiye, ye video ngamdjo ishiya ndrondrondro. Hazamba ndrondrondro ka yeye mwanamshe amwambiyo ka katsina mdrumme. Opvanu pvwaliyo ye problème hindri. Hamba ukaya, naripare ye mdrumme uwo. Wampara ye mdrumme, wamwelezao, ani mwanamshe, ne hawara hahe, wapara ola yaka mdrumme. Ngwamwelezao. Mwishiye maelezo yadjiri. Raha ritsi ya tafiti. Na nibuliye mwishiye ndrondrondro, ye maelezo pvo wapara ngwambao dje. Subhanallah, subhana Mwenyezi Mungu ngudjo risitiri, si no wanashe wahatru hawontsi, sha kazitsi nyangu. Zinika Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo djo ndi. Wallahi, tsi trofo suku nako. Parce que mo trofo suku nakoza, yende yarenge telefoni yakaunipare, yanuzise hadjuwadja, tselwa kapvo ngena contact dena. Amwandzo nambe ndrongo mimi kartsumana, kartsushindana. Wo mdrumshe wahaho basi, wo mdrumshe wahaho mlola basi. C'est pas ton problème. Voilà. Mwishiya ndrondrondro, e mwanamme, pvo yaparwa nguziso. E pvanu e mwanamshe woyi, ndo yaka, ndo le foto lopvo dju. E pvanu e mwanamshe woyi. Woyi nge hawara haho au humlola. E mwanamme bwana Shaheri kwezi, mdrumme mkamziani. C'est pas ton problème. Tsirenge mwanamshe anambia katsina mdrumme haka mena mwanamme wa mana. Ewa. Mwambie wewe, yo kanzi no joneshi na mina. Wishiya. Wola mwanamme yarenge mwanamshe hula manga, ngudjibu wola yakaya nde mdrumme ngumwambiyo kana izo kazitsuhusu. Mimi tsirenge mwanamshe ikao, hanambiya kaya, katsina mdrumme. Pvangu tsimlola. Ngapvo kote ko ngedjo ukiri mdru yambe ukaya, e mwanamme woyi yalo manga ngena haki. Ukaya hambilwa uka mi ndjalolwa, ngami hamiche, ngami célèbre, pvango djo dja unilola, pvahe hamlola. Idjo kiri ngapvo wandru wadjo wamba ukana, ah, iyo tsi problème, iyo tsi faute yahe mwanamme woyi. Ok. E problème ngiyo ndahu, narishiliye. Zimali zangu na zandinde kiyama, c'est tout. Sina haba zangu. Sha ndrongo ndzima ndo nandzo nihambiye. Bo shahe umwamala wangu wenda sababu nde mzade uwo, ndeka zindji mali zangu nde zina mbeha iho pvatsina mdru hawo. Haono ka ngami ndziani, ntsi Komori yadjwamba ngu nidétourné, sha haono ka ngami ndziani, ngu nisaboté ndziani, alors que ntsina mdru, yo nde réponse yadjo yanike. Halafu bo shahe, Masikini. Ese mwishiya mbapvi. Ye mwanamme nge Maroc, nge ndziani ngufanyo msafara yende Farantsa. Ye mwanamshe oliyo kaya kentsi ya mswibirishe. Ola mdrumme wahe yarentsi ya waswili manga. Omwenge yadje evuwe zendro zilo vubani ya nezo ntsi piya. Sha hasubuti, hamba uso, hamwambiya ukaya, tsimwambiya uka ntsuhwandza. Après ya hindri. Après pvasa waswili manga. Ngumwambiya ola mwanamme uka mtsamba ntsuhwandza, ntsuhwandza. Halafu Shaheri ngoneso ka yo tsi foti yahe. Donc, ye problème ngiyo nda hupviya Shaheri. Bo shahe. Hayini zapvimiwa mwandzi. Tsidji, wangazidja wambo kana, izo yarenda wola. Ngudjo hurendazo. Eza yarenda wola ngudjo hurendazo bo Shaheri. Ekindrume bo Shaheri. Kobidi ukentsi ufikiri mbapvi. Ufikiri mbapvi. E mwanamshe woyi. Ne ye umsafara wapvira wontsi piya. E mwanamme woyi, heli yanelezao, yahadja kimastehi. Ye ngami woka nisubuti nidjibu e mwanamme woyi. Bo uri ani, bo ufanya imastehi yahaho bo Shaheri, tant que mwanamme, usoni mwa mwanamme hama ndawe. Mdrumme yatsufunguwa mdrumshe sha mdrumshe yadjifunguwa. Bo Shaheri. Hauka bo mdrumshe hadjifunguwa. Hadjimbiza. Hadjifunguwa, hadjimbiza. Mwana mashaheri. Donc, apvo iyo ezabidi uzifanye, bo utrawa ye hadisi, hata ndjadjo pare mwanamme ni dwamba ngamumenase au ntsumena. Ndjadjo mpara nimenase au nimwambe ndrongo. Kinyume tsidjo mpara nidjuwe heli yahe mwanamshe wola, ikaye mwi, ikaye mwema nidjuwe ndrongo naye. Yo nde taratibu yadjo pvira. Sha izo kweli ngodjo djuwa hamba uka sha mi ntsina problème, mi hanambiya ka katsina mdrumme. Izo kweli ngodjo djuwa uzifanya. Pvanu ndo pvalo ye baruwa hangu mimi Sagafu. Nipveshe yao wanashe hatru, nipveshe yao owanaume. Amlekezo nkentsi. He bo manga, bo manga. Pvanu yezi ridudusao nyi wanaume na mdru nangaliye conséquences zidjiriyo. Wanashe hatru nganyi manga. Amvumbo walo manga. Ndjodjo djimlisani pvehe baruwa hangu. Owaliyo manga, wanashe hatru waliyo manga, ngekiriyo waono mwanamme Komori wa mtamani. Iyo tsi problème, weni mdru ne besoin yahe. Ngapvo warengao ma DJ, ngapvo warengao mabogosi, ngapvo warengao ma tsidjini bani, heni mdru ne goût yahe, ngutamani wo ya mwandzao. Sha owaliyo omushkila, owaliyo erreur, ndo ukaya wo hidja iho, tsi mdzima, tsi waili, tsi wararu, tsi wane, sha heni mdru ngutrahilwa. Heni mdru ngwambwa ye koko, hayini mdru ngudeziwa kakadjalingana na ola mwanamme ya mrenga udja manga, heni mdru ngukaziwa zifumbo shihwi na djana. Sha toujours hata na pvaha mwanamshe katsushinda ufikiriya elewa ezirendeshehao. Ngapvo wandru wendji, nadjo shinda niwavumbuwe pvanu, wanama ma DJ. Pvo walo wanama mdjo subuti niwavumbuwe, ntsino subuti niwavumbuwe, iyo kamdjo djuwa uwavumbuwa, uka wo ndo wanama izo kweli. Sha warende nayi. Wo ndo wanama izo kweli ngamkubali unanya wahangu nao. Sha warende nayi. Owanama ma DJ warengwa hunu. Rangu ze Mapeso, rangu ze TG, rangu ze MC Shababi, rangu ze piya warengwa wadja manga. She ntswa pvili wala ngutso udja hamba ola mwanamshe nge koko, Don Dada. Wo piya, piya wadja manga wanawashe wawaona wadjipvwani wo, he madjimbwa hao, he namna hao. Tsino ndjiya vie privée, wawarenge wadja iho. She ntswa pvili ngatsongo ere waze nyimani, wa harumwa ze réseaux, harumwa tsidjidje, wedezana. Bahi bo wanawashe mdru nafikiri ndro, e mdru mdru amtamaniyo. E ma DJ yende hata apvaha pvwakausa mpade mdru adji. Sha, upande waho wanaume wafanyao, nyi mrengao o wanawashe, na mrentsi, mtsidunge surwa yaho siku pvwaliyo twarabu. Mtsidunge le poda laho ntsi upvwaliyo twarabu ho mdjini. Bo wanama wanaume. Mndru nanyamize, yafikiri, yalole, yangaliye. Ye hawaho hao, ye handisizo hao, apvaha ngutamani mwanamshe yamwandzao, bazo ukiri. Mndru dja utamani mwanamshe mndru amwandzao. She mndru handisizo hao, hawaho hao. Hapve hamba pviza ndrongoo. Sha mndru atsimangihe ha mwanamshe ikao nyi ngamdjuwao ze swifa, apvasa wanawashe, wao hale mndru ado watsaho malalio mndru ye wa filme. Sha apvasa ngwendo mbio watsaho pvanu kamera iliyo ili mndru ya filmewa, yadjodjo rengo ndamanga. So, yao mahadisi ikao ngamyadjuwao. Pvaho wewe bo mzenga we manga kutsutsaho zidjuwa huone mna surwa aho twarabuni hulawo kumbini aho tsidjida upve muhimu huone surwa ila humangiha naye ngwandzo urenge. Hadja iho hawaswilo manga hadja hautraya hardarenge wola hawara hahe yakana ye Komori yatrende iho yatsukana nafasi zo mrenga pvo yaka Komori au kakadjakana hindru au katsina hindru. Halafu hahundru profi hadungu mndru ndrwadjine hawaswili iho, hadja hahurantsi haredjei mndru hahe. Hurudi hule shaya hudwambo kana, pvala, pvanu, tsidjindri, hunitirahi usisi uheza. Sende ziliyo, ye nde système iliyo. Iyo nde système iliyo. Amridi nredjei nimakinisho o wanaume. Mrengao o wanawashe Komori udja manga. Mndru atsidjipasuwe hitswa, mndru atsikentsi hadolole ya mali zahahe, hudja iho bo mdjomba. Mndru huvuka na meli na. Hudja manga bo mdjomba kutsina warenda ho handru zaho. Sha hunyamiza wende wandzo mna mwanamshe udjiso, mo mdjini au mo Ngazidjani, bayo ukiri. Wewe, ndo wakantsi udorenga heni mna mwanamshe udjiso wamona harumwa réseaux sociaux. Ye mavuna hindri ndayao. Hurenge mna mwanamshe udjiso wamona harumwa kamera, wola katsina hata ndrongoo, mkinishi haka wola nde mndru ulo mdjini, utsuhundra mndru ya mtamanani, sho usiku pvwaliyo twarabu, wo ndo usiku yadjipvaza yadjirende mwanamshe mwema udjiso, yenda yaheya harumwa kamera, mdjomba katsupara, ye mwana mwanamshe yamuzisa ka, mwanamshe fulani tsimono tsidjipvwaniye, ye wola yedje, pvanu yo ukiri mi ntsuharaya, parce que ze besoin ngizo zindji. Mndru udjo wona mwanamshe harumwa réseau hamtamani. Ngapvo za wafai, ngapvo za tsu wafai. Sho o windji ngapvo matrahi, yalo mendji, pvwaliyo ndrongoo zindji zimenyeshehao. Donc, e mwanamshe uoneho harumwa kamera, bo mdjomba, eka hudja ngo mrengo, au bo mwanama, eka hudja ngo mrengo. Uzise mwananyaho mo mdjini. Awe kakadja ngu haho mdjini, uzisa mndru mo mdjini haho, utsahe umdjuwe ola mwanamshe dje, nge umrengo dja manga. Hauka ze conséquences ngamzionao, ngamrengao wanawashe warihirao wandru wa mararu walio ho mdjini, ba wala ndo waboseo, ba wala ndo wazirengao, ba wala ndo wapviaziwa, wanazifu ba wakantsi, ba wala ndo wanankowa, walingana walo wematsi, wataibasi. Bon, ngorengwe mwanamshe hudja zaho manga, sha, kamtsufanya hata mfumo au 2 mois, ola mndru ngu hupvo dingo. Hauka pvala za bari, pvala waka hunu, sha hakana mndru wahahe yatrende yadja manga. E mndru wahe pvo yatrende yadja manga, katsina hata nafasi, katsina hata mbano ngaloniyo. Donc, hamwambia, djirende mndru wa réseau, bo mwanamshe, shera hangu, ba mi ngamdjo hwelewa. Drague ni mndru tsoka uyontsi. Mdrague yadoherewa na 100 euros wa weridiwe ni tiniya, mi nilo manga na mangaliye, weridiwe ni tiniya. Mdrague umwambiye ya upvehe manga yadje nawe hunu. Eka hudja hunu, halala nawe ntsu mbili ndraru, umbe dingo, undredjei mimi hawaraha au mishiraho. Wao ngapvo wanaume walo ma prêt warawe miluka iyo, wangamizao wanawashe, kapvatsi nyandzo. Kapvatsi nyandzo pvahanu bwana mabo mazuki wangu, bwana ume mlo manga, yapvo wo ndo wasiya wangu nanyi na komunikani. Au kamonao, e mwananyasi woyi hakama urafanye maesha yahe, ndaye ne mdrumshe wahe. Hatumu mapesa, habaliye mdrumshe wahe waredjei Ngazidja. Wadja wafanye msafara tsena Ngazidja, ndeze mali zila, wende Maroko. Wenda Maroko wafanye msafara tsena, uwo msafara pvo hadja hamba no mimi ntsutrende, ngamtrendeze mdrumshe wahangu, kwadja wahi wazaya. Sha hamba uka ngamtrendeze mdrumshe wahangu, hauka sheo sha mwanamshe, sha mdrumme nde mdrumshe. Hatrendeze mdrumshe. E mwanamshe hafanywa. Hende hamtrahisa hata hamfanyila boneyo, hauka hende andjia harumwa réseaux sociaux arenge numéro téléphone nguparo. Ye insulte wola mdrumme wahe yakaya. Ça va? Ça va. Bon. Mkinisha wandru kwadjo hamba ukaya zinu vie privée. Zinu tsi vie privée. Zinu tsi vie privée. Hako wadjomba hatru, ze nyuongo zibadiliwa pia. O wananyasi mabani hatru, rakana tama, ze nyuongo zipasulwa pia. Apvo e vie kayina udjuwa uka privée. Kayina ukiri e vie ke privée no mrangamizize maesha yahatru nanyi. Halafu mndru hapashiya hadja manga. Mndru hapashiya hadja manga, mndru haparwa bo mze, e nkamiya mdzadze waho tsi nde yanipva hizo dja hunu. Non, arrête. E nkamiya mdzadze hangu tsi nde yanipva hizo dja iho. Sha eka hupashiya hashiunga au hadjau, utsidje hunitola shuva uka ngo rengo. Ba e shiunga shifu 2000, ari ngotsaho 2000 unere. Non, waza, waza kantsu waze bo mdjomba, kantsu waze le tumo watuma, awe mapesa we yadjo tuma we shiunga isho tsidjo lima kadonga pvinu ndrezinga. Donc, wandru nake ma sérieux. Sisi ngari babu hao, ho wandru wa baba iha ha sura za réseaux sociaux. Ngari babu hao heze couple ziliyo, ikao ngazimenyao haku haku, ele djumbiso nele tumo la wandru waili wakubaliana. Tsami, ba ngapvo wandru wakondjia pvasa, kwatsudjuwe hadisi yari hantsi pvanu hindri. Ngamredjei. Yo nde réponse ya Joannick. Halafu bo Shaheri, ntsumana dami nawe, fosu kunako, parce que moto. Ngamwandzo mndru yadaze yaishiliye video yinu, ngerdjeri diri ripasuwe ziliyo homoni. Sha mndru nadaze yaishiliye video yinu. Fosu kunako, parce que moto fosu kunako za, yende yarenge telefoni yakaunipare, yanuzise hadjuwadja, selwa kabunge na contact dena. Amandzo nambe ndrongo mimi kartsumana, kartsushindana. Wo mdrumshe wahaho basi, wo mdrumshe wahaho mlola basi. Masikini, wandola mdrume. C'est pas ton problème. Tsirenge mwanamshe yanambia katsina mdrume, hakamena mwanamme wa mana. D'accord. Mwambie wewe, yo kanti, no, John, shida mi naye. No, Bo Shahe. Mwanamme, mwanamme. Bo Shahe, ntsumana dami nawe, Shahe, amandzo ndrongo kalima nikupe batsishia. Bo Shahe, ntsumana dami nawe kudja ndrenda nayi. We tsi nde wandrenda nayi. Bo Shahe, yandrenda nayi nde mdrumshe. We ushe bo Shaheri. Wallahi kapvatsi lindjo mana dami nawe uniketsi pvanu nuvumbuwe. Kudju we bani we mwanamme sawa nami. Sha ndrongo ndzima nde nandzo nuhambiye. Bo Shahe, umwamala wangu wenda sababu nde mzade uwo. Ndega zindji mali zangu nde zinambeha iwo. Masikini. Basi hao. Hao nukanga mi ndziani, ntsi Komori ya djomba ngu ndétourné, sha unekanga mi ndziani, nguni saboté ndziani, alors que ntsina mndru, yo nde réponse ya Joannick. Halafu bo Shaheri, ntsumana dami nawe, kartsushindana, kartsu débattre, tsishezwa hamba, hamba c'est pas mon problème, tsizinika Mnyezi Mngu rangu le wa bo Shaheri kuno sha pvanu niheni babuhe, hau niketsi pvanu niukilike, tsizinika Mnyezi Mngu, alhamdulillahi rabbil alamin. Tsudjusema ndza tsala Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu ndo djo nilipvia, wo ndo mfaume wangu, zemali zangu na zandrinde kiyama. C'est tout. Tsina hamba za La ilaha illallah. C'est tout. Eze ndrongo wamba yangu pia, mwanamshe wo hanambia. Ewa. Mba iza udjamu. Bo Shahe, sha kartsumana sha mutsaho edi, bo Shahe. Wallahi, we mwanamme amada, mi ntsina umana dami nawe. Wallahi, wala lelewe na vumbuwa na hamba ndja vumbuwa pvanu katsi mo trofu ne mwanamme haye. Tsishezwa nambia yapvo. Ukana tsika bwata tamushika tsapaka ndra kwente ko ndrongo wo. Wallahi, tsidjuwa we nde mdrumshe, wallahi, rangu à partir de là, kuno paro isha nimpare, hau telefoni yangu djapvo vocal, wallahi, rirenga mesure, kuno paro isha tsena unambe pvanu ne pvanu nambe, tsizinika Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu, ndo djo nilipva ze nvu zangu, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mnyezi Mngu ndo mfaume wahe. Shezo ya ndrenda ngudjo nilipva zo baho. Izo ya urenda, ndo tuwa tsena nwabokana, uwo, eka ngamwandzo na mwalevu na bendwa, ntsina uzifanya. Parce que bo badjola wazi. Amono, mba mina Shaheri. We Shaheri, ngari hadisi, amhadisi, amhadisi mno we Shaheri. Amhadisi mina Shaheri. Voilà, halafu we Shaheri. Eka ngamwandzo nto ndega zindji mzade uyende dazo na kumaure, ze ndega zindji tsana leo. Halafu tsana mdru wambo, tsi mdru wambo, vocal tsizo yapvo na mbo yezo, nloni zo horohoni. Sha ngazidjuheza bayo hao. Sha ntsu wambo, halafu amwandzo na bekezo ya ndrenda, udjo urendazo. Halafu izo nandzo na bo Shaheri. Wallahi ntsumana dami nawe, tsino uparo pare mdrumshe haho tsena rangu adjifunguwa djiloza, tsina uparo mpara, halafu zo nandzo na betsimidi ya Mnyezi Mungu. Hadjifunguwa hadjiloza. Lo nazo ndrende, katsungwa nife maru ko ngamdjo hufa, sha wallahi. Maskini. Kandjo paro renga telefoni mpare bwe shaheri, wasalimu, amutsaho samaha, katsu déranger, katsu rongoza naye. Ah bon? Kazabu mwanama. We kudja ndrenda naye. Wondo la renge we mdrumshe, ngutsahwe ya mrenge ya samaha. Mashallah. Mali zahangu, fadhalika wewe. Tsizinika Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ndo djo ndipvi, ane swala mdjomba. Hakika. Hakika bo mwanama. Hakika bo mze. Unambie zihurwao ne udjuwe za kweli. Mbaba, wina kandza niwambie ndrongo ndzima. Sontsi pia rilola rirendwa nayi. No karidja haya harumwa ze réseaux razamba. Hein? C'est vrai kamdjawahi mwazaya. Yo, nyezi ya Mnyezi Mungu. Sa, so contrôle kangawe na mwanamshe waho. Contrôle kangawe, mndru ya mfulia. Ngamdjo hamwa réseau na be ndrongo ndzima. Ngamdjo patsa nlevu hangu mi ngamina mabone, ntsundane na mtsuweze nguo. Tsina konda na dwamba mdrumshe hangu, amna foto la mna affiche. Tsilole mdrumshe hangu, ridungane, karikana umani bidi andele, mwe niwaswili, niwaswili. Shaka tsi ndziani. Ete beya paro nambia yo hale, jangu ho ndziani, mi haswili kawali. Tsi nyangu. Rabia jibda tatu chiki. Mtsuhani mtsune nguo, ngani heyo nambe depuis, ezo mdrumshe hangu ya kana hantira, nhende halo, halo, point barre. Point barre. We, mtsuhadisi na mina, wamhadisi na shaheri. Wamhadisi na shaheri. Udjidjo nhaza bibi, bango batomana nayi. Hauna biye, we, hauna biye, we, ya zukana, parantse, hule, tsilo, chila, nurede, ndrongo. Undjibu na shaheri yabo. One sana. Emba, ngapi? Niwambie. Emba, ndrongo, ntsaho niwambie kimwanamme. Mna siwa bawo. Kuna uparo shinda umrende ya zindrongo. Aya, bo tsidaza, bo lala unono ntsu ha djumwa, bo tsidaza, tsina ushinda, ushe. Tsishiya. Saka utrele dzina lahangu wari. Tsishiya. Apo tsishiya. Eke pami nawe, e atrende ya TikTok ndo. Au ya trende ya Facebook. Tsishiya, aya. He, mna message wahangu wa pvasa, nimbesho shaheri, nimwambiyo ka, bo shahe. Eki mdrume, hantso mbatsa bwe shaheri, rantso mbatsa bwe shaheri. Wananyaho upara, mli mashawiri, mwamba zindji. Lafu ngoriduwa mwambiyo kana ngomtoreyo kana ushinda yarende, Ayazi, ani, Ayazi ndo la mwanamshe yapvahiziwa, nde mdrumshe, nde mwanamshe, nde yatsongeze dégâts piya. Ngoridu utoreye wola mdrumme hahe yambahiza heze mali zahe umwambiyo kayi. Kana ushinda mrende hata ndrongo, badi pvanu, tsi mpaka dunge avion pvo yalo Maroko yadje iho yatsohiwo, nanu hadjwandza yadje iho. Sha hadjodjuwa, udjuse mihono yale mandza yahidime Mungu, hama ndizo yahamba pvo yahidima Mungu. Eze fatiha izo zontsi piya ngazidjo uredjeye mwanamshe uwo. Bo shaheri. Ngazidjo uredjeye mwanamshe uwo Ayazi uwo. Donc, izo, ndizo wabidi uzifikiri uka eka hadjuse mandza. Hawamba Mungu. Mnyezi Mungu ngudjo mdjibule ye dua he, apvo hwangamiya rawere mwanamshe uwo. Bo shaheri. Sha tsi ndrongo za makode. Uridi ngodjibwe bani hongo mwambiyo kaya. Ishiya, kuno shinda mrenda hata ndrongo. Waleka upate live yaho humvumbua, huonese zadjiri, mimi pvangu, ngamdjo honesa uka tsitrende tsindji ya TikTok raha nawe. Eyo réponse nde, iyo kina umenda yi. Yeyo kina umenda yi pvi bo shaheri, wosubuti udambia mwanamme amanda weka, ngomtoroba utrende undji ya TikTok raha naye. Wola mwinyi mwanamshe wambohe mdrumshe. Duwa udjo mtore umwambiyo ka utrende hundji ya TikTok. Apvo mimi tsifikiri ukaya, ngodjo fanyiye mdrumshe, ngodjo renga mapesa, uredjeyi Komori, udjo mwashiye mdrumshe, umwonese wola mdrumme yakaya pvo. Umwashiye umwonese ukaya, pvane mana narenge mwanamshe woyi kudja koshindo mrenda ndrongo humbahize djamanga. Sha mimi tsimdungu tsende tsimwasho hawo, tsimsisi tsimheza, yo ndeheli mreconnaisse bani ha mdru. Sha tsi ukaya ngodjo kondjiya TikTok umdeye, bo shahe. Yo tsi kinaume hata, na mdo kama sérieux ze ndrongo mfanyao. Pvanu wendji ngamtsongo pashiya mdjamanga, eni mdru apasha mviyo hadja Farantsa, bahi yapvo si ye ngudjuono star. Ko mdru ngena ya harumwa duniya. Bo shahe, pvanu handza pvameshe usha hatru si wanaume. Tsi mpaka ude wola mdrumme yakaya pvo. Pvanu wendji ngaridjo hupvaha uka we kudja kaudjuwa uka we mdrumshe ye alolwa. Mwanamshe hadja hambia ndrabo, ukaya kadjalolwa, no haka halolwa. Izo sisi ngapvo si wasa radjo hamba kasha, e problème ya shaheri ndri. E problème ya shaheri hindri. Ko kadja kaudjuwa uka we mdrumshe alolwa. Sha bo shahe hudjuwa. Hudjuwa uka we mdrumshe alolwa, parce que tsi wo hahambia ze dégâts zontsi piya. Lafu ngodjo uheya harumwa TikTok. Udje ngomtoreyo, uka ngodjo ndjia TikTok ude wala mwanamme. Bo shahe. Ngapvo sisi ruhambiyao. Mdrumme, mdrumme tsi djao. Mdrumme zitrendwa. Ika hupvulwa kuyi, ukana mdrumshe humrantsi, bo shahe, ngamnambiyo apvaha wende ulo ne marché, hauka iyo nde heli mdjelezao. Ngodjelezo uka apvaha wende ulo ne marché, ngofanyizo wandzao. Sha izo ya bwa, kutsudjuwa, ye apvaha kahafanyiye yakakabiliya. Yawo iya mtodja manga mfanya ndrongo ndri. Ye bo yadja wafanyila we kana hulipva zo maudu. Kana uhulipva zo wewe bo shahe maudu. Mwanamme kangupviyazo, ye upviya, nongena mwanamshe yakaya lolwa, dami. Katsilenge mwanamshe yalolwa, ntsina hindru. She katsirongoziwa ni mndru, tsidjofanya nifanye droit de réponse ya itrendwa. Sha tsuka udje uhe TikTok, bari utrende undjia TikTok rana ye bo shahe umdeye. Ngomdezizo ndri? Ngomdezizo hele tumo yatuma. Ngomdeyo hele tumo yatuma. Bo shahe le tumo le mwanamshe uwo umono yazagaza we yadja manga wamba ye mdrumshe. Ilo eyafanya uwo umdeyao. Bo shahe. Uwo nde mdrumme. Namke ma sérieux ne zindrongo muhiyao harumwa ze réseaux mwirambiya. Ba nyi handzo hamba ngarindjiyao harumwa vie privée za hanyu. Iyo tsi vie privée, eka isa idjiya TikTok, indjiya harumwa réseaux sociaux kedja baki privé. Haini mba ndrongo idjo ndjiya harumwa réseaux kedja baki privé, apvo zire waho bangweni. Ngaridjo urongoza wandru, ngaridjo hambiya wandru, tsimwambiya nuka ngapvo wendza nkundro enene, ngapvo ko hambo ka ngwadjo renga polisi, ngwadjo sisa, ngwadjo heza. Ngarimrongoza eni mndru djo hamba, ngaridjo umwambiya. Saka fuwe mdje wiriwe kula ho pwazi do, kula ho hamba ngotoro wandru. Na mwishiya ndro nondro, unu tsi matore yo ukaya mndru ngudjo hima wane na wandru. Na mdru baba no dunia ngiyo harumwa ustaarabu undrwadji. Mndru narongowe eka ngudjo pva narongowe, mndru narongowe ndrongo ikao mwanadamu eka kantsi ngushilo mndru ngudjo yelewa kawo mwanadamu ulo na mba nusu, bengwe mbapvi titi. Wabuhe mndru mdzima harumwa wandru djana yambe asha wenge na haki heli yadjelezao. Sha tsi mvuza mwanamme, bahari ngauna mazichimba, bahari hundru bouteille ya madji huno, bahari ho hanyu hona mapesa, bahari ngawe na gari, bahari tsidji ngawe ne ndrini. Udje uhe pvanu urambiye mnyanya wende zaho. Izo ngapvo si wasaya, kosi karitsu mlangani, eka ho hanyu hona djau, eka we na mapesa, eka we msubuti, eka we tsidji ndopvi, izo zaho yo shawiri haho ndawe no hanyu. Hauka kudja paro ndra shawiri mimi uka ngonipvo, au ngonipvo haizo harumwa le gari lahaho, hau ngonipvo mapesa haho, hau ngonipvo mbapvi shahula watriniwa. Ho hanyu, izo zaho wo bimiliki ndawe no hanyu. Sha namke radhi, sheo sha mwanamme shibaki, djolika ngarihutadjia we sha mwanamshe shibaki. Eka hurenge mwanamshe akaya lolwa, kadja kaya washiwa, emwashiye. Yapvo we nde mdrumme. Emwashiye. Eka hurenge mwanamshe, haka hamana ndaye no hawo, emredjezo hawo. Apvo we nde mdrumme. Eka hurenge mwanamshe, kadja kauvaa, kadja kaupvamba, kadja kausisa, emhuliye yapvae, yapvambe yake dja wandru. Apvo we nde mdrumme. Izo piya, izo nde ze swifa za kindrume, mdjo urishangaza. Sha tsi swifa zo ka ngodjo dja undjiye TikTok. Ude wola yakaya pvo. Ari ngodjo ndja Facebook, ude wola yakaya pvo. Yapvo fanya, yapvo mradi hindri. Pvenge nyi mlo manga, mlo na enusu ya ndrongo, mlo na upvezo wa matso mfikiriliyao owalo hunu, kamdo paro madjulungo yalo manga, ba wao wa Komori heni zidjo wadjiriya ngaridjo dori hwa sontsi piya. Ba pvanu pvahe luha ngelewao, ani wandru wendji ngwelewao, owazungu ngwelewao eshikomori. Wengereza ngwelewao yeshikomori, mwadorongoze wandru wao. Mwarantsi uhamba pvanu, ngamdjo nsamihile kalima ndjo kaulamba. Mwarantsi uhamba mdafana, ndele daba, mdafana tsi daba. Ba pvanu wontsi piya watimu ziungo sha, watimu ziungo sha kwadja timu ankili. Ngwawo iho ngwarapvihao. Mengeri kahandza ridje pvanu rimwambiyeni ukaya, bwadjomba hatru bwananyasi, inu nde mithali yaheza djiri, tsitriya mwishiye makalima complet mnyeshi hata yatimu. Mnyezi Mngu ngudjo mpvoneni ne shari. Mnyezi Mngu yamsubirisheni. Mnyezi Mngu yamrendeni hindru zilo hindru. Mnyezi Mngu yadjaliye mtsisubilwa. Sha bo wanaume mlo manga. Namke hambali ze bote mzonao harumwa ze kamera no harumwa Facebook. Owanawashe walo Komori. Ndjamba mdru atsanidi, ndjamba mdru atsitsahe, sha mdru namuziso hao. Mdru namuzise twabiya. Nge mdru yadjuwe mdru, e mwanamshe mdru yamrenga udja manga. Mdru nadjuwe ndro ngurengwe mwana wa ndopvi udja manga. Mdru yatsirenge uwo yandzao hadja manga ntswabili hamrantsi. Ola mwanamshe adjuha hande hangara ola hawarahe yamtrendeza iho. Hurudule shaya udwamba maskini. Ze mali zahangu. Na pvalo hanyu maskini le briquet lomoha. La walandisa. Au pvo ye mihandza ipvuha. Au pvo embatoli iwolo hankutsu. Izo mdru nazitro fikirani hahe. Owanashe hatru mlo manga, tsimwambiya nukaya. Wendji mdungu mabogosi, owasa wadungu ma DJ, owasa tsidjindrini, mwarenge udja manga piya. Epvo wadja manga. Wamba nyi makoko, wamba ngamwatukiyao, ngamnukao nayi, izo tsi ndrongo wabwanda wako mwambiyani mondani, sha eka wasa wadja iho, wo uridi waredjei harumwa e réseaux sociaux wadja warambiya ka kamdjalingana nao. Wala ma DJ. Wo tsi mdzima tsaili yadjoka ngazi ko msomo wa mdru mdzima, au msomo nkado mbili, au nkado ndraru. Sha tsimwambiya ne ma DJ wao ngwao wendji wadja iho, wao washashi ndo wastehi miyadi hao. Sha wontsi piya heni mdru yarengwa udja manga. Harantsi. Ola mwanamshe yamrenga udja manga. Donc, namwangaliye ze trahison ziliyo, harumwa ze couple ziliyo, manga, warenga owandru waliyo Komori udja iho, ari ngwadjo wafanye couple ndjema wa eshindru. Gawa mwambani wena. Gawa rambwa mbondzi. Pvenge apvo namtsoka iho mdwani di o wa Facebook, wanashe wa TikTok, walo Komori wa TikTok, mwedja hunu mbalwe mbala e swafura iyo mdja hunu, ngamwendo watsaha mwaone, mridi mnamba, ha? Wetsi ndola namwona TikTok? Woyi nge mudu woyi. Ah, woyi katsufana nola namwona. Izo ngazimdjiriyaoni. Nambaki ne mahaba yanyu, muda mrongo, halafu eka mrongoziwa. Ha? Wandzani wangu ngwadjo para sagafu wambe bo saga pvanu, tsidjuwa mna mzade iho, djau, djau, djau. Mdru adja nguhambiyo kaya, wo pvala djau, djau. Bo mze rantsi ba yo ngoma ngwandzo nimenyele marché, ba wo, heli namwona ila harumwa e kamera ola mdru twa. Hudiwaza ukaya ngapvo ufudjari uliyo. Ndjorudi nitre video inu. C'est vrai, kamdjawahi mwazaya. Yo, nyezi ya Mwenyezi Mungu. Sa, so contrôle ka ngawe na mwanamshe waho. Contrôle ka wewe, mdru ya mfulia. Ngamdjo hama rezo na berongo ndzima. Ngamdjo patsa nlevu wangu mi ngamina mabone, ntsundane na mtsuweze nguo. Tsina konda na dwamba mdrumshe hangu, amna foto la mna affiche. Tsilole mdrumshe hangu, ridungane, karikana umani bidi andile, o mweni waswili, ni waswili. Sha katsi ndziani. Ete beyo paro nambia yo hale. Rangu ho ndziani, mi hantswili kawadi, c'est normal. Rangu yadje huda sha ndjifikiri. Mi ntsuhani mtsune nguo, ngani heyo nambe debi, izo mdrumshe hangu ya kana hantira, nhende halo, point barre. Point barre. We, ntsuhadisi na mina, wamhadisi na shaheri. Wamhadisi na shaheri. Mnyezi Mungu ngudjo rauni yarihauliye hasontsi sha. Ewadjomba hangwe, ewanaume mabani hangwe, owanashe wangwe mlo manga. Mdru natunde mwanamshe mdru yamrengao Komori udja manga. Mdru natunde, mdru atsirenge ipvanga shidja shimli manga, ba ye ngedjo urisa, no handru huze litri hanga litri hao litri shambwani. Mdru atsirenge ipvanga hamba hizo djayi hwadja mli, haredjeye wa aswili. Ngamzambo ndro. Mdru atsirenge ipvanga, hadja hamli, haredjeye wa aswili. Namwelewe namna e système iliyo. Mdru nakentsi yarenge dakika zidjoka ngizo zindji yaelewe système namna iliyo. Ewe. Yewe. Nyi wanashe hatru. Ewe. Tsimwambiyani, mdungwe mabogosi, kamdjona ndrongo. Mdungwe ema DJ, kamdjona ndrongo. Mdungwe matidjindrini, kamdjona ndrongo. Kamnyamiza. Kamnyamiza, kamdunge ne mna riali wo hamundjiliya, ngena mradi wo mrenda, ya pare mwana mmahe rangu ya mbeha iho, ya djuoka bengwe, bengwe wadja iho wadja wamana ine mwana mmahe. Sha izo ndrabo, e mwana mmahe heni mwendo yadjo henda ngudjo redjeyo pvwa simbi pvo djando dju. Mdru arentsi hawa nafusi. Ewe, ewanashe hatru, mi zo nde zahangu, ezo hamba ramba, e video mwishiya, ezadjiri, izo nde zaka aula osiku wa leo rizambe, ngamtsaho samaha. Mimi sakafu mimi, ngamtsaho samaha, usoni mwa wanashe hatru, Ye udjo elewe contraire uka, ayi, pvanu Sagafu ngwandzo ike, pvanu karitsudjuwa ka wanashe ngwa, ah, ok. Yo nde hela hatru si Wangazidja. Si mndru ambwa, pvala ngapvo dindi pvala, amnaoni. Mndru ende hadubu. Ngwakati mndru amba, niheze, ah, ah. Bo mdjo, kapvatsi zo heza mndru, eka husa utshufe iho, hadja, humrenge hadja, hauhombo, hende zahe, apvo tso baki hofe iho. Apvo baki hofe iho, beka hudja hunu, hudja djanaza, kuno riwona si wasaya. Apvo tsi dami hamiche. Ngamdjoka hata wanawashe. Wanawashe wangwawo iho ngwapara wanaume. Ebe nge mndru natsoka iho nda, ado snape, ye rengo waho wana snap, ye warengo djamanga, wo mwiso we hidja, mndru yake kadji, pvala zandisa ndahupvi, ngazeno ndahupvi, ola mdjomba, au ola mwanamshe waha mndru, hahaibwanka. Wenge, bye bye wanama. Izo nde zako usiku wa leo, ngamdjotsaha samaha, haini djoka rizamba nanyi, kariheza ledji, eka mndru kadjaelewe hadisi ndro ndro, mndru ngudjo djuwa uredjei harumwa video wende iwone, sha yo aula, hozamba, haukaya. Eka mndru nguzambo nadi, laalla, wotsobuha mdzima, harumwa wandru djana, hafikiri ukana. Djukirike pvala motro la Sagafu, hamba hadisi ya kweli, na ndrentsi. Ye uniyo ngo surwawa, natsorenga nguo yakaze telefoni, natsudo, na ze surwa mbi zahangu, yeshiliye ze ndrongo nahamba. Au yeshele zadjiri na kozitra pvanu wandru weshiye. Ye uniyo ngo twabia, yo amferi ya mndru, pvanu izo zokiri, mndru djuwa uyenga mndru surwawa, au twabia, izo zontsi pia mndru djuwa uyenga mndru. Mamtsaho samaha, ukaze swifa izo zontsi pia, mi tsinizo, surwawa mbi, twabia mbi, izo zontsi pia mndru ngudjo djuwa unikalifiye nizo, tsina ushinda nizishindaniye, owendji walio harumwa ze réseaux, ndo wenyi hukumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngaridjo onana harumwa za saa tsena, eka Mngu apvendze, pvo ridjo kana mo hata usiku wa saya, insha Allahu taala. Salam.